Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem nagrać drugi filmik na temat Apple'a 2. W pierwszym filmie mówiłem o tym, że tu można podłączyć joystick z odpowiednią tam przejściówką, adapterem. Właśnie podłączyłem ten joystick. To jest taśma, tu jest wejście DIP16, która tu zmienia nam na wyjście joysticka na DB9. No ale musimy tu podłączyć joystick zgodny z Apple 2. No a ja podłączyłem joystick, o taki zwykły Commodore Atari, tylko że wtedy będzie potrzebny tutaj ten adapter właśnie z Apple'a DB9 na DB9, taki zwykły joystick. Tu jeszcze w tym komputerze włożona jest karta graficzna, która ma wyjście tutaj VGA na monitor, zwykłe takie VGA 15-pinowe. Ona tu bazuje na Raspberry Pico. W każdym razie obraz jest bardziej taki ostry, wyrazisty. To jest ta płyta, to jest Euro Plus, czyli to jest płyta mono, czarno-biała, ale z tą kartą będziemy mieli kolor. No pokrótce, podobnie jak na tym pierwszym filmiku, no płyta jak widać, tu jest adapter na klawiaturę, tu ten zielony pod spodem na klawiaturę PS2. Tu widać głośniczek, speaker, zasilacz, no i rozszerzenie pamięci, karta VGA i tu kontroler od napędu dyskietek. No to zaraz sobie... Aha, tu jeszcze też taki emulator napędu dyskietek, który umożliwia wgrywanie plików NIC. No dobrze, zaraz sobie odpalimy komputer, zobaczymy jak ten joystick działa i jak działa karta VGA, czyli można powiedzieć taki trochę wypasiony sprzęcik. Jeszcze może pewnie jakaś karta dźwiękowa może by się przydała. Podejrzewam, że jakieś pewnie też są. Odpalimy sobie komputer. Z emulatora napędu dyskietek już nam się coś tu wgrywa. Ciągle. Dobra. Joystick. Spacja. Za dużo nie mamy co do sterowania, tylko w zasadzie przycisk. Ale dobra, dałem ciała. Cienko poszło. Oj, dobra, coś mi nie idzie. Ale może sobie przełączmy na coś innego. Zaraz. O, może Galaxian. Reset. Powinien nam się zaraz wgrywać. Obraz, no przynajmniej ja widzę. Obraz jest taki bardziej wyostrzony, wyrazisty. To sterowanie chyba z joystickiem jest, no, oto cwaniaczek. Joystickiem jest chyba łatwiejsze. Oj, one coś mnie atakują dosyć mocno. Chyba do drugiej rundy przeszliśmy.
Nie mogę za bardzo w boki uciekać, za daleko. No dobra. Rzucimy sobie może coś innego. Joystick działa. Donkey Konga. Coś nam się tam wgrywa. No nie wgrywa się. Musimy chyba wyłączyć i włączyć. Zobaczymy, co nam się... Jangle, dobra, na dzień dobry nam się pakuje ta gierka Jangle. Tu chyba zależy od tego, która była pierwsza nagrywana na kartę microSD. No dobra, joystick, spacja, niech się zacznie. I teraz sobie przełączymy na Donkey Konga. Dobra. Zobaczymy. No coś tam się wczytuje, widać. Obraz jest dosyć dobry. Ciekawe, jakby był na większym jeszcze jeden gracz. Na większym telewizorze lub monitorze. Dobra. Tym skaczemy. Tak dobrze mi idzie. Dobrze poszło, coś takiego. Nigdy mi nie szło w tą grę. Ale joystickiem tu się steruje dosyć wygodnie. Klawiaturą próbowałem kiedyś i oj, dobra. Sobie jeszcze może na coś przełączymy. Co tu jeszcze mam? No oczywiście Pac-Man, słynny Pac-Man. Pac-Man chyba pójdzie na wszystkim. Nie, źle. Zobaczymy, czy nam będzie... Coś tam się chyba wgrywa. Joystick Apple. Tak, mamy adapter, czyli możemy sobie joystick. Jeden gracz. No, Enter. No, działa joystick dosyć wygodnie. Klawiaturą kiedyś grałem, też uruchamiałem tą gierkę i dosyć opornie szło. Ciężko, naprawdę. Joystickiem jest jednak dużo większa wygoda. Dobra, ok. No w każdym razie widać, że działa. Jednak z joystickiem jest całkiem inna zabawa. VGA dużo lepszy obraz, bardziej, znaczy dużo lepszy, no bardziej taki ostry, wyraźny. Także można powiedzieć, że komputerek w pełni sprawny. Można podłączyć monitor zwykły CRT, na pewno nie podłączałem, nawet nie wiem, ale można też LCD, tak jak widać. Także no ciekawy komputer 8-bitowy, który ma te szyny i można faktycznie tam różne rzeczy wkładać.
coś nowego, coś ciekawego. No nic, to dziękuję wszystkim za uwagę.